Mandena skanggipa an·sengba jokaniko nanga. Guwahati songjinmani hospital jeon na·a Meghalaya a·dokni MHIS card aro Ayushman card-chi sana man·a. Na·a ia hospital-o an·tangko sana man·gen aro iano bang·a sakon sana man·gipa ong·a. Ia hospital-ko Narayana Super Speciality Hospital minga, jean Guwahati songjinmani Bapatla-o donga. Mijal salnibako Garoland State-na dabienba jinma re·jomanirangko Tura songjinma ong·atanga. BJP golmal ka·giparangni kosako ja·kurangko de·china gita raken dabianga. Congress-ni candidate-rang National People Party-o napangskara aro NPP-ko bilakdapata. Sakbri manderang chiakol ning·aochi ga·ako nangenba sina gita nangaha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni skanggipa koborangna, koborangko na·simang salantian ja·chi koborangko knasona dawaninga. Koborangko an·ching da·o joljol knaskina. Mijal salnibako Garoland State-na dabianio dal·begipa tom·bimonganirangko ong·atangaha aro jinma apsan ia somoio re·jomanirangkoba nikna gita man·aha. Ia tom·aniko ong·atani somoion bang·a Garo Hills-ni manderangba ia biapona sokangna cholrangko man·aha. Meghalaya a·dokko bak dakna gita dabianio maikai chu·sokgipa ong·na gita man·gen, iarangni bidingo ja·kurangko apsan ga·china gita didianirangko nangaha. Tom·anio dilgiparang ia dake talatanirangko nangaha. Ia tom·aniko ong·atani somoio an·ching bang·bata dilgiparangan ianona sokbatokna gita man·aha. Aro iano dingtang dingtang a·dokrangoni jerangan a·dokna dabianio dilgiparang ong·achim, uamangba ching baksa dongpanenba nikman·sesmarak talatanirangko nangaha. Ia tom·aniko ong·ataniona bang·a a·dokona dabigipa dolrangni dilgiparang sokbaani giminba uamang mitelenba aganangaha. Ia tom·aniko ong·atani somoio Bodoland, Gorkhaland aro gipin dingtang dingtang state-rangna dabienggipa manderangba ia biapona sokbana gita cholrangko man·ahani gimin uamang mitele aganangaha. Nikman·sesmarak ia dake talatanirangko nanga. Barang, chadambe ripengrang, jonggipa nogiparang. Anga bang·e aganjawa, mingsa apsan anga aganna sikenga. Tipraland-ni gimin an·chingna ga·sue agananga. ADC donga, Sixth Schedule donga, indiba chu·ongja. Bil chu·ongja. An·ching Garo Hills apsan ong·enga, anga MDC ong·e da·alo ma·sienga. ADC donga, Sixth Schedule donga, kam ka·na chu·ong man·chaja angni ka·sara ma·gipa pagiparang. Uni giminsa Garoland State Movement Committee, Garoland-ko man·china, on·china, bilsi 100 demand ka·enga, bilsi 100 dakgipa meeting-ko ong·atenga. Bia bang·a manderangan iako donchipenga ine chanchie, ia mikkango dongenggipa election-kosa aganenga. Nike ong·ja, bilsi 2012-oni a·bachenge, da·alo nakingking, bilsi saba chotchangkuja, bilsi saba dontongkuja, na·chi mitingkuja, da·alo nakingking ia Garoland demand-ko watgalkuja. Uni gimin an·chingni demand-ko knana nanggen. An·chingni dilgiparang da·alo re·baaha. An·chingni dilgiparang an·chingko nikangenga. An·ching baksa National President donga. Iamang an·chingni demand ka·aniko nikenga. Neta Garo Hills dal·aoni, neta an·ching mandesan sokbaenga. Basako an·chingni Garoland-na re·mikkanganiko an·ching bilsue, dingchike, jatna on·kange ka·na man·gen. Uni gimin, jerangan da·alo re·baachim, na·simang sakantiko anga mitela, aro jerangan re·bakujachim, ba jerangan noko dingtang dingtang re·nikani gimin da·alo sokbana man·jachim, iamangkoba an·ching dingtang dingtang channel-ni gimin, dingtang dingtang channel gita uiatna, mobile gita na·simang dingtang dingtang an·tangni man·a gita uiatna, da·alo an·chingni National President angni ja·mano agangen, bia an·chingna support ka·enga, aro an·chingni jean da·alo re·bagijagiparangba an·chingna namen support ka·enga, an·chingni krimko ong·e kam ka·anikosan da·alo nangenga. Uni gimin an·chingni HSPDP Khasi Hills-oniba da·alo agananiko an·ching knaha. Garchiland-ko nanga. Indiba ka·sagrike, love and respect. Bilsi 50 ong·a an·ching Meghalaya apsan donga. Nepal chu·ongjaha. Hai an·ching dingtangatna. Hai an·ching Khasi jatna Khasiland-ko, Garo jatna Garoland-ko na demand ka·na, krenge demand ka·na. Ine na·simang sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mol·mole, na·simangni re·baanina mitele, da·o an·chingni President-ni agana skang sakantian ia mikkangona re·baode mitelbegen, aro an·ching sakantian ia mikkangona re·bae, an·chingni President-ko jakpadoke sakantian welcome ka·e, rimchaksoe bini kattarangko knaa. Sakantian ia mikkangona re·bapa ong·ode, bi·sango, mikkango, aro janggilo ketchio donggipa sakantikon ia mikkangona re·bae an·chingni president-ni agananiko knachimchina, support ka·china, jerangan gari ning·o dongengachim, iamangba ka·sapae ianona re·bapabo, jemangan a·palo dongengachim, dokan bajaro dongengachim, iamangba ka·sapae ianona re·bapabo, aro an·chingni president-ni agananiko da·alo knana. Sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina, Garoland ong·bachina, Khasiland ong·bachina, sakantikon mitela. A·doko chadamberangna kamrangko ka·e cha·na gita cholrang dongjaenga ine matnange sorkarini kosako jegalaniba FKJGP-ni rally ka·anio ba re·jomaniko dakanio Doskri rama rijolo re·jomenggipa manderangko ba re·enggipa manderangko uniform gangipa skul bi·sarangko aro kobor ra·timgipa journalist-rangko chalrapanigimin BJP State President Raken jegalataha. FKJGP President-ni golmal ong·anina kema bianigimin Mauri indine aganaha. Beben obosta ong·anina kema biatanira namgipa ja·ku de·ani ong·a, aniba kema biani mangmang chu·ongja. FKJGP dos dakgiparangko sandie police-rangna pakwatna nangchongmota. Video-o nikna man·ani gitade, jemangan dos dakachim uamangko sandianio police-na dakchakaniko on·na gita nangchongmota. Rally-o jemangan golmal ka·achim uamang jatni aro a·dokni bimingko nosto ka·giparang ong·chongmota. Ia nikgipa obostarang social media-o namen gipanirangko a·gilsak gimikchina nikna gita man·soenga. Shillong aro Meghalaya a·dokni bimingko a·gilsak gimikni mikkango kratcha·atgipa manderangko rim·na gita nangchongmota ine uamang paragataha. Minggipin ia obosta Home Minister-ko am·sandianirangko dakchina gita didiata ine janapanirangko dakenga. Police dolrangni ia nikgipa obostako nirokna man·gijanira police dolni chu·sokgijanirangko mesoka. Maidake a·dokni police dolrang ia nikgipa obostao jrip dongna gita man·aha. A·dokni manderangni janggina chel·chakanirangko on·na gita daito jako ra·giparang kamtangko nambate ka·a ong·ode, namgenchim inenba uamang talatanirangko on·angaha. Minggipin kobor, ia bilsini gisepo Mayoori New Constituency-o election-o susana gita parakatgipa Congress-ni candidate Khansing Liang Siang Sonibar salni bako NPP-o napangskajok. Ianike uko NPP-ni official candidate dakenba aganangaha. Mawkynrew constituency-o National People Party-ko dal·bee rimchaksoaha aro chinga chingni candidate Khansing Liang Siang-ko rimchaksoa inenba Chief Minister aro NPP-ni dilgipa Conrad K Sangma aganangaha. Minggipin Mabu Khansing jolni manderang namniktokaha aro unan chaktoken inenba talatanirangko on·angaha. Anga uni gimik supporter-rangkoba NPP-o rimchaksoa. Apsan ong·e Mayoori New Constituency-ni manderangni namgnina kam ka·angna gita jerangan an·tangtangko on·kangachim uamangko mitelna gita sika inenba aganangaha. Ia bilsini May ja·osan Mayoori New Block Congress Committee, MBCC, Khansing Liang Siang-ko mikkang bilsi 2023 bilsini Assembly election-na party-ni candidate dakenba aganangachim. Aro uko COVID-19 sajinmani somoio songsalna dangdike on·anina mitelenba aganangaha. Aniba Khansing Liang Siang Congress Party-oni ong·kate NPP dol-osa da·o napangskajok jean Congress dolna da·o bilgrianirangko ra·badapaha. Minggipin koborko knaengkuna, sakbri kam ka·enggipa manderang jerangan Sonibar salni bako namen tu·begipa chiakolona ga·akongnangachim, uamang ia obosta ong·chakgipa biapon sina gita nangjok inenba kobor ra·atanirangko on·angaha. Police Department-rangni parakatani gitade ia obostara South Assam Hailakandi District ong·aha, jean uamang ia biapo kamrangko ka·engachim, ia namen tu·begipa a·kilokoba, tu·begipa chiakolo ga·akonani ja·mansa, uamang ning·achi chirang dongja ine selo sina gita nangaha. Ia obostani gimin da·o dipet sandianirangko dakenga, aro chu·gimik report-rangko ra·na gita nanggen inenba talatanirangko on·angaha. Ia sakbri manderangani ia a·kol ning·o kamrangko ka·engachim ba ia a·kol ning·o jaborrangko galokengachim inenba talatanirangko on·angaha. Ia chiakol ning·aniko jaborrangko galokani somoiosa ia nikgipa obostako chagrongna gita nangaha. Saksa mande jean ia chiakolko rongtalatanio kam ka·enggipa ong·achim, skanggipa ua ia tu·begipa chiakolona ga·akonangaha. Aro ja·mano sakgittam manderang ia mandeko naljokatna gitaba ra·dona jotton ka·anio, sakgittaman ia a·kilok ning·aona ga·akonangenba chiakol ning·aona ga·akone sina gita nangjok inenba talatanirangko on·angaha. Ia sakbri manderangni manggisirangko mijal salni bako State Disaster Response Force, SDRF dolrangsa manggisiko ra·dona gita man·jok inenba talatanirangko on·angenga. Ia nikgipa obostarangko nikanigimin ia biapo obostarang ong·anigimin ia chiakolko dape galchina gita didianirangko on·angaha. Maina mikkangchi ia nikgipa obostao jang·nangjana gita aro ian kenchakani gnanggipa ong·naba donga aro ian manderangna jakkalna kragipa ong·jajok inenba talatanirangko on·angaha. Chubegipa chiakorangko kam ka·ani somoio nikgipa obostarangko bang·bata chango nikna gita man·ronga gimin, safety gnange kamrangko ka·china gita didianirangko on·angaha. Da·alsani skanggipa koborangko knatimsosa sakgni bilakko mitela. Gnigipa koborangko na·simangna adita somoini ja·man na·simangna parate on·atgen. Bilakko mitela.